Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai ’ncheukeu zie 29 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mâ ngka, i ne Zeme ku gene haimena hangge rang gai zai paulia gai de ra de lei. Indiaram kedeime wangkakedaibe tingkum kum 2025 riage hingdi kahechibe mobile du zai tablet du zai chirumak ze Android phone ramme ge ze charger kat ne teitatew ra hangge chunage mâ tâtew ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedeime wangkakedaibe tingkum kum 2025 riage mobile zai tablet zai ngkau kumi pezat kecham kechambe electric ne tatbe mero ramme ge ze C-type charger ne teitatew ra hangge tew ze lamui lei ze cheu zai chuna iPhone ramme ge du C-type charger ne wangtat ze lamui de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 NEET UG 2024 ge NEET paper leak pe pelam ge Indiaram kedei ge centre government tei ze bamme action ge wang gaibe chang CBI me ne aibe NEET paper leak lam ge ze keme tat ze bam de lei. Zai chige Bihar state gu capital Patna gene Manish Prakash kacheube peu benai a Ashutosh kacheube peu du ze arrest tew de lei ze kacheu de lei. Zai aibe mina hangna ne NEET UG 2024 ge paper leak pe pelam ge azang kena ne role kedibe nsi zai role kedibe ze tew ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Zai chunage NEET paper leak pe pelam ge Indiaram kedei ge pebam kecham kechambe bam ge kakeleube ze saukeu mak ze lamui re lei ze cheu zai chirumak ze CBI me action ge bambe ze du saukeu mak zai pebam kecham kechambe bam ge kakemetbe ze du kemen du ze lamui re lei ze kacheu de lei. Zai chibe kak ge Indiaram kedei ge Congress party ge pesuitewbe peu Rahul Gandhi ne du Sansad ge ze aibe NEET paper leak pe pelam ge ze pa ne hesam heki ra hangge du aibe sam ze sa chu gai de lei ze kacheu de lei. Pakistan kedei ge chuna ting ge lum kesang ze bambe ziegene zi seruk ne lungki ge mina hang 568 sone du kieme penui keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei ge kechaipum zai chai dibe kechaipum ramme kai kanduibe ki ge du chunage aibe kechaipum ramme ze kai gu lak ti ze ziemmena lum kesang ze chai gaibe bam ge tutim ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei ge du chunage lum kesang ze ziemmename ramme lung hereu kesang ze lamui lei ze sa lei. Madhya Pradesh State Bhopal ge private school tei ze bamme ne penui ne fees ze ntua gai bibe ziegene penui du ze kechak rangkâng nzua ra hangge lakna lakna nzua ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze chibe private schoolme ramme ne leisi ketei henapoine ramme ze dukan ki kakene leisi kuak ramme ze lui ra hangge du penui du ze nchi telaine tewbibe ziegene aibe lam ge zai chirumak ze fees kantuabe lam ge collector tai ge ze complain ze wangchang de lei ze kacheu de lei. Zai chibe ze penui ne fees li ge ze 10% riagumbe ntua gai bi de lei ze cheu zai chige pelane private school medai kau lei ze cheu chibe ai chibe private school medai lui ge ze kechak rangkâng lakna lakna nzua ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Zai Madhya Pradesh State ge CAA hingde lam gene mina hangchumme du ze citizenship leisi ze pei nchi gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai Madhya Pradesh State gu chunage Chief Minister tei ze bamme peu ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne aibe CAA hingde ze teiwang gai lube sai sui ze zai chunage state kecham kechambe CAA hingde ze kai gai lu ze mina kekieme du ze citizenship ze peitat rabe ta ze du tewtat ku de lei ze sa lei. Jharkhand State gu Chief Minister keraibe ting tewbe peu Hemant Soren du ze peting ketiebe gene kebangki ge bang ze bam lube chângge chunage High Courtme ne pechu ze mpatpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai High Courtme ne sa ze Jharkhand State gu keraibe ting Chief Minister tewbe peu Hemant Soren peireige ngkau kumi pezat kecham kechambe hetai makbe ramme pa ne tew mak ze bam leu se du pe zi ne ndam gai ze bambe ze pe peireige mâ du aigumbe mi nchatpat dau duibe kat tu ga lei. Zai pechu ze chunage kebangki gene helampatpat kai ze bam leu se du mâ du kakeleube pat ta gu de lei. Zai High Courtme ne pechu ze kebangki gene mpatpat kai ra hangge rangchi gai de lei ze sa lei. Zai Zeme Council Assam lam gene nzimai hegi gu Zeme mâ ngka ge video upload tew gai ze bambe anui haimena nteumename chibe video ze pi gai de ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pelam zane chunage Zeme Council Assam lam gene anui hezieme puipeu tewme leine ze nting rabe sam ze penui lam gene hesam ze peichang gai ze bambe zai anui haimena petâu dibe sam ze peichang gai ze bambe ziegene hegi gu Zeme mâ ngka ze haimena pi ra hangge daulakme bam zai pi makme du bam bambe ziegene namai tingchu gu Zeme mâ ngka gene chitau gai kakdaibe ningnui ziebe hegî gu Zeme mâ ngka ge visit tew gai de lu ze chibe petâu dibe Zeme mâ ngka ze ngking gai de ra hangge du kiam gai ze lamui lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge naikum tingkum kum 2024 kum ge chunage tingsia zai tingrui nchi kesang ze Delhi ge ze misongga ze mâ ramme sia dibe ramme lamui de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu capital Delhi ge Delhi Airport, Indira Gandhi National Airport ge du pe peireige heki lim gai ze bambe sia dibe chibe zai chibe kekeube gene gari kechum du ze tew'nsia tuan di de lei ze cheu zai mina hangkat ze pa keringbe ze ngga gai di de lei ze sa lei. Zai chilumak ze gari mpuiki kedibe PWD National Highway ge du misongga ze gedui ki kesang dibe ziegene gari ramme pelak di ze NDRFme gu teamme bau ne gari kedibe bus gene ziemmename ramme ze du rescue ze tewpat gai de lei ze cheu zai Delhi ge naikum tingkum kum 2024 kum ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ze record ze du teleu gai lu de lei ze sa lei. Zai chuna rei kechangbe du tingsia zai tingrui ka'nchibe ze saukeu mak che lamui re lei ze cheu zai Indiaram kedei gu capital Delhi ge Indiaram kedei pebâm kecham kecham zai pe gu state kecham kechambe bam gene mina kedi kedime ramme bambe bam zai penui ki deisua ramme ze du hedui ki kesang di ze lamui de lei ze sa lei. Chunage WhatsApp ge feature kat i kakesangbe wang dai ze lamui lei. Ningnui ze du chibe feature du ze teitatew dau dui ze ningnui taige chuna rei kechangbe du chibe feature ze pat mâ bam lei dezai nane ningnui gu WhatsApp du ze update tew gai dezaine ningnui taige pat ku lei kacheube ze chitau gai ze lamui lei. Zai chibe ze AI, artificial intelligence kau lei. Anui ne chî mak makbe zai anui taige mâ du information chî nchi makbe leine ningnui chige question tew ze neu dau dui lei. Zai chibe ze ningnui chu lap pena ne ningnui mâ chî chang makbe zai chî neibe leine rangkam dau duibe kau lei. Chibe ziegene ningnui chige tat lu ze text tew gai ze ningnui kaneunebe lap pena ne pa ne answer zai pa ne kak ku lei kacheube ze haimena ze chitau gai ze lamui zai chibe ze anui haimena teitatew dau dui lei kacheube haimena ze ge chiba gai de lei. Pelam zane aibe ze i kakesangbe zai petâu di kakesangbe changbe ziegene haimena ze ranglia gai de lei. Rahul Gandhi ne sa ze pechu Sansad chunage Parliament session tat che bambe ge pa ne NEET UG 2024 naikum tingkum kum 2024 ge paper leak patbe lam ge kelone ze sam heki ra hangge sachu gai dadege pa samsabe mic ze tew ngga ndi de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze aibe lam ge pa ne hesam kelone ze hebi ra hangge sakeu gaibe luage samsa ra hangge pei mak ta de lei ze sa lei. Zai chirumak ze chunane Lok Sabha Sansad Parliament gene kamtuâ gai lube chângge Rajya Sabha Sansad ge du kakeleube zai party kena lam gene kakat ze sam heki ze samtube ramme pat che bambe ziegene hekeu mai riâ kechangbe kamtuâ ndi de lei ze kacheu de lei. Zai wang kakedaibe Monday hekeu mai dezaine aibe Lok Sabha Sansad penai Rajya Sabha Sansad ge Parliament session ze tatchu dai gu lei ze sa lei. Namai ’ncheukeu zi 29 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu Zeme mangka ne aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mikpui ’nsangne Zeme mangka ze pi gai zai ’ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze Zeme mangka lam gene kelum de lei.